Belê. Wel mewcûdu. Belê. Mewcûd vel mewcûdu îma wacibin ve îma mumkin. Belê. Ev metnê ewlî dixwînî nawere. Mewcûdê me ya wacibe wekî zatê barî ve îma mumkînun wekî masîwayê bi zatê barî. Belê. Çimel mumkînul mewcûdu ew mumkinê hebûyî îma cewherin ve îma arad. Ya cewhere qaimê bi nefsa xwe ye ve ya jî arad e qaimê bi xeyra ye. Hebûna wî bi xeyra ye. Ku xeyr rabin ew jî tune ye. Mesela rengekî em bêjin, rengê kaxiz zer e, kaxiz rabe ew zerîtî jî diçe. Belê. Ev ya metin bûn em bên ca şerhawiya Belê. Qeredaxiye Qeredax. Qeredaxî dixwînin wisa? He. Belê. Vel mewcudu imma wacibun li zatihi Belê. mewcud wacibê li zatihi ye. Yani hebûna wî wücubiyeta hebûna wî ji bo zatê wî ye. Çimkî wexta ku zatê wî tune be jê texrîbat lazim tê yani mexluq dimîne bê xaliq. Belê. Dibe hadis ku hadis be ya teselsül lazim tê ya dewr lazim tê evana jî her du jî nabin. Mecburî tê bêjî wacib ê ku wacibî li zatî ye. La bimana illiyeti zatihi li vücudihi. Yani ku zatî wî illetê hebûna wî be nîne. Ku zatî wî illetê hebûna wî be demekî wî gavê zatî hebe berî hebûna wî. İllet berî me'lûlê ye ya. Yani illet illet sürekli berî me'lûlê ye. Ku zatê wî zatê wî illetê hebûna Di berî berî hebûna wî de be wê gavê teqdîma zatê li hebûnê çêdibe. Ê ev teqdîma zatê li hebûnê ev jî nabe. Dîsa yani dibe ku hadis be. Me hudusê nisbet dike ba. Bimana illiyeti zatihi li vücudihi yani illiyeta zatî wî ji bo vücuda wî ye. Yani zatî wî illetê hebûna wî. Piştî ku zatî wî illetê hebûna wî be ê gere illet hebe berê ku piştî paşê me'lûl çêbibe. Belê. Gere zat hebe paşê ku ew çêbibe. Ê vê gavê vücud bû mesbûqê bi edemê. Belê. Yani Ê ew ya nika jî ez zonan vücud û zat ji hev ayrî bû ha. Vücuda wî eyne ji bo zatê wî. İşte ev jî dibê ki bima wacibun li zatî ne bi mana illiyeti zatî li vücudî. Belê belê. Zatî wî illetê vücuda yî nîne ku zatî illetê vücuda yî be gere zatî berî vücuda yî be. Ez fam. Ê ku zatî berî vücuda yî be wê gavê mesbûqê bi edemê mesbûqê bi edemê mecid be nabe wacib vücud. Dibe betal. Dibe nabe wacib. Ez jê fam dikim belê ez zonan. Li butlanihi çima ne bi mana illiyeti zatî li vücudiye çimkî eviya way betal e. Belê. Çima darurete istilzam istilzami et-tekaddume bi vücudihi aleyhi. Wexta ku zatî wî illetê vücuda yî be Belê. zarurî dike lazimê xwe teqedduma bi vücuda wî li ser zatê wî. Hı hı. Ê ku zatî miqedemê li ser hebûna wî be zatî bû çi? Bû hebûna wî bû mesbûqê bi edemê. Eh. Çimkî zatî bû miqedemê li serê. Rast. Êlê îca nebû wê manayê. Îca çi mana ye? Bel bi mana imtinaî infikakil vücudi anhu nazaran ila zatihi. Mana ku wacibun li zatihi ye yani vücud jê naxin. Çima imtinaî te xwin seyda? He? Çima te imtinaî xwin? Bi mana imtinaî infikakil vücudi anhu. Yani imtina ji manayê re bim dafuleyî. Erê lê? Men. Bi mana memnû e înfîkaka wicûdê jê. Yanî wicûd jê ji zatê jê naqete. Ku jê neqete dime bi hev re ne. Ê ku bi hev re bin demekî yek berê yekî nîne. Ê ku yek berê yekî nîn be hudûsiyetê tune. Hudûsiyetê tune be ji xwe xaya me jî ku bê ne hadis. İmtinaa înfîkaka wicûdê enû nezanê îla zatî bi nezer bal zatî va zatê wî ezelî ye ebedî ye ev jî wicûda wî jî ezelî ye ebedî ye. Yanê zemanekî ku wicûd jê qetiyabe zemanekî wisa tune ye min heysu zat ji heysê zatiyeta xwe de. Yanî ku zatî miqedemê li ser wicûda yî be zatî eletê wicûda yî be nîne. Belê. Ku eletê wicûd bê dike teqeduma zatê li ser wicûdê, wexta ku wicûd zat miqedemê li ser wicûdê be wicûd bû hadis ê ku hadis be nebû. Nebû wacib. Ev ya çûya bû. Wel mewcûdu îma wacibun we îma mewcûdun mumkînun. Yaxud de mewcûdê mumkin e yanî dibe ku hebe, dibe ku tune be, dibe yox bibe, dibe ku nebe, çawa dibe mumkin e yanî. La daruriyel wucudî wel edemî li zatî. La daruriyel wucudî li zatî ji bo zatê xwe mecburiyetul wucud nîne. Tamam. Wela daruriyetul daruriyetul edem li zatî û daruretul edem li zatî jî nîne. Yanî hebe jî ji hebûna wî mecburiyet îlla gere hebe nîne û tune be jî îlla gere tune be nîne. Yanî ne ji hebûna wî mazeret lazim tê, ne ji tunebûna wî mazeret lazim tê. Wilo ye. Alo? Deng nayê qey? Dersa ewil em jê tirsiyan min got dersa ewil wan em jê tirsiyan vê dersa andî xweş a. Di sê dersê wî yê nexweş hene û biqedine wê xweş be. Newsa. Ev ê dersa îro jî em ê pir pê de neçin sibê du siba sê siba ev ya hinkî zehmetî wî heye çimkî di ê di de tune ye. Ê tamam. Tamam. A din negirtî yani. Tamam ez. Belê. İca go mêrik. ثم بعد التقسيم بالنحوين المارين. Belê. اعلم. Piştî teqsîma mefhûmê bi wan her du şeklê ku me derbas kirin. Yani mewcûd seyda mewcûdê sümme di peyda ba'de teqsîmî ba'de teqsîmil mewcûdî me mewcûdê teqsîm kir îma wacîb û îma mumkînun a piştî viya nîne. Ba'de teqsîmî bi nehweynil marreynî bi her du şeklê derbas bû. Wacibê mesele îma wacîb in. Îma wacibin li zatî we îma mumkînin ew bû. Aş tamam. Piştî te wiya teqsîma viya wayî kir, îca mê teqsîm kî diçê kir. Ah, i'lem. I'lem ennel mumkinel mewcûde bil wucûdil mehmûlî. Mumkinê mewcûd ama mewcûdê bi wucûda mehmûlî. Yanî ku wucûd bê hemilkirinê li ser zatê. Ha. Belê. Ve illa ku tu nevî a mehmûlî lebatara l-hasru bil-e'damî mutleqeten ew mudafeten. Tu bê el mewcûdû îmma cewherin we îmma aradun. Ku tu bê temam mimkinê mewcûdê mewcûdê mimkin cewher û arad e bi hemlê ev ya temam e tu sorun tê tune ye. Ama eger kî ku tu bibêjî mehmûlî nîne neware mimkinê mewcûdê bi wicûda hemlî nîn be bi wicûda hesrî be lebatala l-hasru. Esla ku îma cewherin we îma eradun dibe betal bil edamî bi edema mutleqeten ew mudafeten. Çi edemê mutleq bin û çi edemê bi îdafê bin, bi nisbetê bin. Mesela edemê mutleq edemê edemê mutleq û edemê Mudaf. Edemê mutleq û edemê mudafe. Tamam. Edemê mutleq û edemê mudafe. Bi viya nika ew ê xerab be, çawa xerab be em ya em bine famkirinê bi hev. Mesela dibê kî mewcûd bi wicûda mehmûlî be, bi em birat pê ev e. Yanî çi wicûda rebtî teqsîma bil edam el mutleqe dikewîne el enqaû me'dûn. Tamam mı? Ve yanî wexta ku tu dibê el enqaû me'dûmin tu hukm nakî li ser enqayê bi edemiyetê. Hukm dikî li serê bi edemiyetê. Ê wexta ku te hukm kir li serê bi edemiyetê Ev ya vücuda mehmûlî tam ye. Ev ya vücuda mehmûlî ye. Eva jê re edem çêbû. Yucedu lehu el edem. Tamam. Eva jê re edem çêbû çênebû. Belê. Ha ama edema çi ye? Edema hemlî nîne. Hemlî nîne. A hesrî ye. A hesrî ye. Mesela tişkî din em bêjin. Dibê filan keso kor e. Ê kor çavtune ye. Were. Ê tu hukm dikî li serê bi korbûnê, çavtunebûnê, ev hukmkirina li serê bi tunebûna çav. Ev hukmkî mewcûd e ne mewcûd e? Belê mewcûd e. Mewcûd e. Ê pekî te got kî ya cewher in ya ered in. Ev ya ne cewher e û ne ered e. Yani korbûn. Korbûn jî tu dibê el hukmkirina li ser Enqayê bi tunebûnê. Hukmkirina li ser Ehmed bi tunebûna çav. Her du jî ne cewher û ered in. Ne cewher in ne ered in. Hukmkirina li ser edemê ye. Bi tunebûnê. Hukmkirina li ser li serê bi tunebûnê ye. Ha ev yanêka çi ye? Ev yanêka ji yanêka tê gotinê Hasra çi mewcûdê bi wicûda el mewcûdî bil wicûdî el mehmûlî nîne bil wicûdî el hasrî ye. No, gere mehmûlî be û. Ha ev jê wexta ku tu mutleq jê bigirî mehmûlî û hasrî tev tev tê keverê ev ya jî kever berê. Ev ya jî tê kever berê wê gavê hasr betal dibe. Binê dibê ki çi? El mumkin el mewcûd bil wicûd el mehmûlî. Tamam. İlla eger ku tu mehmûlî jê negirî yani alel mumkin bi en yekune el mewcûd mewcûd el mumkin mehmûlî be batal el hasr hasra ku tu dibê îma cewherin ve îma aradun ev ya batal e. Bi çi jî bil edamil mutlaqati ew bil edami mutlaqatan ew mudafatan. Bi edama mesela el enqaw geyru mewcûd. El enqaw edem. Wisa ye. Tu hukm dikî li ser enqayê bi tunebûnê, eva tu hukm dikî li serê bi edemê. Bi wicûda edemê. Ku edema wî mewcûd e. Tu hukm dikî li ser Elî bi wicûda bi wicûda edema çav. Ê wê gav û halbukî jî ev ya nika ku bi vê manayê be ku te got ya îma cewher in we îma erad in ev ya ne cewher e û ne erad e. Hukm hukmkirina li ser me'dûmê bi edemê. Ê ew ya nika enca me got çi? Me got mirad bi wicûdê wicûda mehmûlî ye na a hesrî ya. Yani a mehmûlî Yani a mehmûlî tam ewk nebû. A mehmûlî çawa ye? Seyda binê kelîmekî bêje. Ana a di jî bêje. Dibê wel miradu bil wicûdî fî nefsîhî ma yeqe'u mehmûlen aleyhi aleyhi la rabtî rabitî. A rabitî nîne a ku tu pê ve bağlamış dikî nîne. A tu karibî heml bikî li serê. Tu bê ev ya ev e. Ev ya ev e. Tamam. Ama ku tu bibêjî el el enqa'u edemin enqa edeme tu hukm dikî li ser enqayê bi çi bû hebûna edemê. Erê. Ev hukmkirina li serê bi hebûna edemê ew jî hebûne ne hebûne. Ew jî hebûneka edemî ye. Ama rabtî ye ne hemle. Ev edemê tiliba bağlanmış dikî ne ku edem ew ka wî ye yanî edem ewa wî nîne yanî. Yani vücudeka vücudeka mehmûlî nîne. Vücud nîne, vücud mehmûlî nîne yani rabtî ye yani. Tamam. Tamam. Ev loma dibe ku ev ya hemla rabtî ye na ew kî ye eva mehmûlî nîne. Ne eva hesrî ye. Hada ev ya bikir wel ensebu bi teqsîmî en minasib teqsîmî teqsîmî sanî teqsîma didiya teqdîmil mewcûdî ku mewcûdê miqedemî li ser mimkinê bikirine. Çimkî binê pêşiyê da me got kî sime ba'de teqsîmî bin nehweynil marreynî me got Mümkünül vücud ne var ha? O mümkünül adem. Yani mümkün di pêşiya çi de bû? Di pêşiya vücud û ademê de bû. Ê divranê ke de tedvanê ke de yete gotê el mümkünül mevcud. Dibê wel ensebu bi teqsîm sanî ku el mumkîn mewcûde ku teqsîm dikî ye ewil te teqsîm kir me got kî me got we îma mumkînin wel mewcûdu îma wacibin we îma mumkînin. Tamam. Te got ya wacib ya mumkin. Ê îca ku te got wacib û mumkin Te gere negote el mumkînul mewcûdû wel ensebu bi teqsîmî sanî teqdîmil mewcûdî teqdîma mewcûdê ye. Yanî ku te gota el mewcûdul mumkînû te negota el mumkînul mewcûd. El mewcûdul mumkînû îma cewher û îma erz te gere bigot. Tamam fehm kir. Belê. A te gere wisa bigotina. Çimkî em behsa mewcûdê ne behsa mumkînê de nîne. Tamam. Em dê wel mewcûd û îma wacîbin we îma mumkîn. Ê ku wisa be te gota el mewcûdul mumkîn û te negota el mumkînul mewcûd. Belê zoran tamam. Têbû? Belê belê. Wel ensebu bi teqsîm sanî teqsîma ewil wel mewcûd û îma wacîbin we îma mumkîn in. Teqsîma didiye gere gota el mewcûdul mumkîn û îma cewherin we îma eradin. Îja gote el mumkînul mewcûd û îma cewherin îma eradin ev ya ji Ji teqsîma ewil re ne uygun e. Tamam. Çêbûye bû. Belê zon. A teqdîm el mewcûd. A el mumkin el mewcûdu ala qismeyn. Belê. Ser di qisma. Mumkinê mewcûd li ser di qisma ye. Çima ser di qisma ye? Li'ennehu îma cewherun. Seyda me ewa gota nedibû. Me gota teqdîm el mewcûdî ala qismeynîn. تقديم الموجود على قسمين موجود تقديم بكرة لسر هردو قسمة جوهر وعرضة يانا أو لا لا والأنسب بالتقسيم الثاني من التقسيم أو الأب والموجود إما واجب وإما ممكن. والأنسب هذه عولي تقسيم عولة موجود يا واجب يا ممكن. دبيرة ديسا ممكن أوكي موجود أني تقسيم اسمه الممكن الموجود تقدر قلت الموجود الممكن. تمام. Behsa mewcûdê em mewcûdê teqsîm dikin. Tamam ez ulan kerem ke belê belê. Ya te aniye mimkinê daye seriya mewcûdê gere te neda seriya mewcûdê. Tamam. Tenê pêşî dibê el mewcûd îma wacib ve îma mimkin. Li gorî diya gere gota el mewcûd el mimkin û îma cewher ve îma arad. Ya negote el mewcûd el mimkin û gote el mimkin el mewcûd. Tamam ez ulan wel ensebu bi teqsîmî dewam ke îbare. والأنسب بالتقسيم الثاني تقسيم أول الموجود إما واجب إما ممكن تقسيم دديا إجاك الموجود الممكن الموجود قلت إما جوهر وإما عرض. قال وسانا قلت تقسيم بيا مناسب بتقديم الموجود لفظ الموجودين مقدم كنا الممكنية قلت الممكن الموجود الممكن إما جوهر وإما عرض. يا ظلام تعالى قسمين متعلقة بشباتكي. كيجا على قسمين. هذا إجا يعلم أن الممكن الموجود على قسمين. ها؟ يعلم أن الممكن الموجود على قسمين. Bî daha îbare bike. Îbare bixwîne ez te godarî kim. Me digot teqdîm el-mewcûdî ala qismeyn. I'lem bide. I'lem enne el-mumkin el-mewcûde bil-wucûd el-mehmûlî ve ila lebatala el-hasru bil-a'dami mutlaqeten ew mudafeten. Haza xuz haza. Xuz haza. Vel-ensebu bit-teqsîm el-sanî. Çimkî teqsîma ewil el-mewcûd îma wacib ve îma mumkin. Mewcûdê teqsîm dike. Wacib mumkin. Ê ku piştî ew e gere bota sime el mewcûd el mumkîn. Îca negotiye sime el mewcûd el mumkîn. Gotiye el mumkîn el mewcûd. Îca dibê wel ensebu bi teqsîm sanî. Teqsîma diyê ku el mewcûdû el mumkîn el mewcûdû ku dibêje ya teqdîm el mewcûdî lafzê mewcûdê miqedemê li ser mumkîniyê bikina. Mumkîniyê miqedemê li ser mewcûdê. Çimkî em behsa mewcûd teqsîma mewcûdê de ne. Em behsa mumkînê xeber nadin. Oldu? Tamam ezma. A i'lem enne el-mumkin el-mewcude ala qismeyn. Tamam. Çi bû? Li'ennehu mumkinî mewcud îma cewher ya cewhere în îstagna an mehellin yuqewwimuhu yanî cîkî ku wî qaîm bike wî bîne meydanê eger ku jê xenî be. Wekî eştama. Îhtiyacî wî tune be bal mekanekî re ku pê qaîm bimîne weke eredê. Tamam, çêbû. Mesela spîkaya zeraya kaxiz Elî Reş e, Ehmed Beş e. He? Cewher cewher tam tersa eredê ye no çê dibe belê kerim ke. He cewher. Aha. İnca dibê ki ve ima ered. Tamam. Yan jî erede în lem yestagna anhu. Yani an mahallin yuqawwi yuqawwimuhu. Belê. Eger ji mahallin yuqawwimuhu ne xenî be, a wê gavê çi ye? Wê gavê ered. Çike ered bê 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 mehel bê mekan nayê meydanê. Belê. Mesela spîkayî, reşayî, renga, ez te re bijim. Seyda, cewher qamê bi nefsa xwe ye û ered jî qamê bi xeyra ye. Tamam, çêbû. Belê. Bi mehelin yuqewî. Tamam. Adeyca em ê simel cewahîr em ê li wî derê bisekinin simel cewher û. Em herin adin. Tamam ez ro. Em herin adin. Em ad de ji bîne vir ya a sibê ev ya zora. A sibê ez simel cewher û rokî du roja hinkî keşnekaş tê de ye. Em ê hêdî hêdî bixwîne ez ro. Bira xweşik be bira hêdî kî be tiştî nabe rokî du do be sê be ka heta xwedê çi dike. Belê ez ro. Tamam kerem ke. Wel mewcûdû. Bismillahirrahmanirrahim. Vel mevcudu ima vacibin li zatihi. Mana vacibin li zatihi çi ye? Bi mana ademi infikakil vücudi anhu nazaran ila zatihi. Daha xweştir mane dike ne wisa? Yanî ku mana vacibin li zatihi yanî ku înfikaka vücudê jê çênabe ku wexta ku em zatê wî binêrin zatê wî û hebûn jê ayrılmış nabe. Yani ez olam. Yani edemekî li zatê wî sabiq nîne. Edemekî li zatê wî derbas nebîye. Ah. Bi mana edemî înfikakil vücudî anhu. Ji zatê wî vücud hebûn ji zatê wî ayrılmış nabe. Tamam. Ji xwe hebîye û hebîye û her heye. Tamam. Belê. Ah. Terî ê berê got kî Got ne ku bi mana evê got got mana wî ev e kî ku got dibê edem çi ye got el wacib got bi mana wacib li zatî la bi mana illiyetî zatî li wücudî. Ê rast e. Got wexta ku wisa be got wê gavê derûrete îstîzamî et teqeddume bi wücudî eleyhî wisa dike lazimê xwe. Ê wê gavê em dîca biya mêrik got ewil de hema bi ji bo ku wî hawayî neçe wê gotinê nebêje got el bil wücudî got çi got li zatîhî bi mana edemî înfikakil wücudî anhu nezeren îla zatî. Tamam hema mana mana wî ew e. Eh xweş. Tamam. Ve îma vel mewcudu îma wacibun. We îma mewcûdin mimkîn e. Ha, îca mewcûdê da pêşî ya. Mewcûdê mimkîn. Ha. La darûriyel wicûdî wel edemî li zatî. Ne wicûda wî ji wicûda wî ji zatî wî re mecbûriyet e û ne edema wî ji zatî wî re jî mecbûriyet e. Xweş, tamam ez zilam. Çêr be, kerem ke. Yanî hebûna wî jî zarûriyetê naxwaze, tunebûna wî jî zarûriyetê naxwaze. Tamam. Tamam ha. Yani ev düşünceyî însanekî ku em bibêjin ew ê bê dinyayê û ya xwe de bê tesewira ku li dinyayê em behs bikin, em wî awayî nebêjin. Yani însan, heywan, tiştê ku di kaînatê de di dibin û çê dibin û diçin û tên, ewana ne ji hebûna wan re zerûret heye. Ku hebûna wan zerûret hebûna gere çê tunebûna, tunebûna wan çênebiye. Û ne ji tunebûna wan zerûret heye, ger tunebûna wan zerûrî bûna gere çêbûna wan çênebiye. Oldu. Aha. Sümme. Ey ba'de teqsîmî bin nehweynil marreynî. Tiştî ku me teqsîm kir bi van her du nehwê ku me derbas kirin. Me got kî me got kî mefhûm îma mewcûd ew me'dûm. Tam mi. Mewcûdê me jî mewcûdê me jî îma mewcûd ew me'dûm. Mewcûdê me jî mewcûd jî îma wacib we îma mumkin. Tamam. Mewcûd îma wacib we îma mumkin. Tamam. Sumel mumkinul mewcûd îca got îma cewher we îma ard. Tamam. Îma cewher we îma ard. Evet. Îca got Sümme ey ba'de teqsîmî bin nehweynil marreynî piştî ku me mewcûdê ewilî got wacib û edem û mewcûd jî îca me got kî me ewilî got mewcûdê me îma mewcûd çi mewcûdê me el cewher û el mefhûm û îma mewcûd ew me'dûm û wel mewcûd û îma wacib we îma mumkin û pey re jî got el mumkin el mewcûd û îma cewher we îma arad. Ew Belê. Sime ba'd teqsîm el marreynî i'lem biya bizan be enne el mumkin el mewcûde bil wucûd el mehmûlî. Tamam. We wucûda mehmûlî çi ye? Wucûd şeyî fî nefsî. Hebûna wî di nefsa wî de. Feyeqe'u wê gavê waqi' dibe mehmûlen eleyî, waqi' dibe wucûd dibe mehmûlê li ser şeyê. Dibe mehmûle eleyî jî re. Çawa ew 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 ke ew ev ya mehmûle ev ya mehmûle ew jî mewdû e. Dibe mewdû e. Mehm tê hemilkirinê li ser çi? Tê hemilkirinê li ser mesela şeyê. Hebûna wî tê hemilkirinê li ser nefsa wî. Hebûna wî mehmûlê li ser nefsa wî. La rabitiyî بالوجود المحلي لا بالوجود الرابطي. وهو وجود رابطي چیه؟ وجوده لغيره. Mesela arat. وجوده وش بغيره بله. فيقع واقع دبا ev وجودا لغيري رابطة دبا رابطة او وقتا كون بين مراج وجودي وجودا محمولية نأبا رابطية فلا يبطل الحصر حصر بالأعدام مطلقة أو مضافة حصر بظنا بطل نابل. Mesela el-enqav me'dûm ve zeydun cahilun. Ne var e? Tu hukm dikî li ser enqayê bi wucûda edemê. Ev jî wucûdekî ye. Tu hukm dikî li ser zeydê bi wucûda cehaliyetê ku cehaliyet jê re heye. Ev ya nika çi ye? Ev ya ev ya nika ev ya hemla bi wucûdê hemlî nîne, bi wucûda rabitî ye, wucûda hemlî nîne. Tu pêva rab dikî, pêva bağlanmış dikî. Tu nikarî bibê ew ew bi xwe nefsa wî bi xwe cahil e. Cahiliyetê pêva datîne erê rast. Seyda ela melekî li min digere cewaba wî bêjin. Ta elebiyata me. We yana yakum emanetê Xweda. Awal benda min ez herim teziya bi xalê mele. Ser çavan.